Dan dalam keseharian kita, jangan sampai kita kadang mendoakan kuitan. Jika kawa tiap tuntung sembahyang 5 waktu, doakan. Kalau kada kawa yang minimal di dalam 24 jam itu ada mendoakan mama abah. Sudah kita pelajari pada kitab terdahulu, min asbabil fakri tarkud doa lil walidain. Termasuk penyebab fakir yaitu tidak mendoakan kedua orang tua. Jadi bila orang yang kada bisa mendoakan kuitan, itu bisa maulah fakir, maulah kada panduitan, lapah hidup. Nah, makanya doakan terus kuitan kita supaya sidin misalnya sehat, nyaman mencari akan halal tuh nyaman. Apalagi nang lagi sekolah nih lah, nang lagi sekolah, apalagi nang di pondok, tahu mahadang kiriman kuitan. Kita kada tahu kuitan tuh nang menghadapi badai, menghadapi angin topan, menghadapi nang panas terik matahari nang kayak apa. Kita kada tahu, kita tahu di pondok. Bangun guring, belajar, makan guring pulang, nah mengirimi mama abah kita. Pernahkah kita memikirkan kayak apa abahku cari duit? Kayak apa mamaku melayani abahku, kayak apa abahku mencari akan aku duit? Pernahkah kita mikirkan itu? Kita kan kadang-kadang tahu duduk manis, tahu meminta, tahu mananai lawan kuitan, bilanya kadada bahamuk. Itu kebiasaan kita. Kuitan kita banting tulang di luar cari akan duit demi anaknya supaya bisa jadi orang. Sukses kita misalnya, pernahlah kita mikirkan kayak apa uyuhnya abahku. Kita kadang-kadang melihat nang digawi kuitan. Mun alhamdulillah rancak melihat kuitan bagawin apa. Bahkan ulun mau umpati mulai lagi halus. Tulak kahapau umpat. Waktu zaman bahari mangayo nyaman. Abah menyinso. Ngaur bunyi sinso. Itu bang, di tengah hutan bangun guring warek nang didengar. Salah-salah nano di pondok di ladang bilanya kadada nang apa-apa orang hutan guring bedahulu ditilang. Bah, itu biar bahari 4 bahari tulak ka padat karya situ bahari 4 menjinso. Apa kuitan nah mulai menabang kayu tuh nah kayu sarapat ke balanggiran ke apa ditabang ngong krak tekum rabah kayu tuh disipat pulang kayu tuh nah menyipat pakai nang uli mate tuh nah bukan penyinsuan hafal lah nah menyipat supaya kujur gesan diulah papan kah diulah balok kah diulah apa nah menyipat dulu ngong dibalah buangi nang mana nang mahal halangi supaya kawa kujur kayak itu lapah nyinso dapat 1 kubik 2 kubik lapah mangkut manguda lapah kadang batis takapit pecah ada nang kayunya tagulimpas awak hendak mati katindih kadanya nyamanan begawi kayu muntakana musim banjir tanya nyaman malah rutakan di banyu karena nang karengnya nang menguda nih nah menguda di orang Jambat bahasa sapidaan di tengah hutan nang kadada jalan nih nah lapah merasa maka tahu biar anda tahu Allahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Pasal keempat pada hukuk kedua orang tua. Jasa orang tua sangat besar, seperti memelihara dan membesarkan kita dengan susah payah dan bekerja keras. Lebih lagi seorang ibu yang mengandung lagi melahirkan serta menyusui. Firman Allah Ta'ala, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ
ummuhu wahnan ala wahnin وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Surah Luqman ayat 14. Artinya, dan telah kami wasiatkan akan manusia akan bakti kepada kedua orang tua yang mengandung oleh ibunya payah di atas payah, dan memelihara serta menyusui sampai 2 tahun, maka hendaklah engkau syukur kepadaku dan kepada kedua orang tuamu, kepada kamilah engkau kembali. Di pasal yang keempat ini beliau membicarakan tentang hak-hak kedua orang tua. Kita sabarataan ada bisi kuitan. Manusia tuh nang kadada bisi kuitan seikongja. Nabi Adam ba'abah dada ba'umah dada. Amun nang kadada ba'abah ba'umah ada itu Nabi Isa. Sisanya pasti ada mama, pasti ada abah. Mustahil kadada ba'umah kadada ba'abah, kecuali timun mas. Itu keluar di dalam timun. Berarti umatnya timun tuh berarti. Semuaan kita ada bisi mama, ada bisi abah. Mama abah kita itu ada bisi hak di diri kita ini. Ada hak bubuhan sidin. Karena ujar sidin, kuitan kita itu jasanya terlalu ganda lawan kita. Sehingga hak sidin banyak juga di awak kita. Kayak mama misalnya mengandung lapah di atas lapah, paling satu masa batianan 6 bulan, kebiasaannya 9 bulan, paling lawas 4 tahun. Dan itu pun nang batianan 4 tahun seikong aja di muka bumi ini, yaitu mamanya Imam Syafi'i, mamanya Imam Syafi'i. Nah itu aja nang 4 tahun. Ada nang 3 tahun, mamanya Imam Malik. Waktu maniankan Imam Malik itu 3 tahun lawasnya di dalam parut. Sisanya normal 9 bulan. Nah, kayak Nabi kita kan 9 bulanan. Jakanya Nabi kita toh 2 tahun hanya keluar. Kita umat ini rata-rata 2 tahun juga binian kita batianan. Untung Nabi kita 9 bulan. Jadi Nabi itu kan jadi acuan kesan umat. Jadi di antara umat nih ada kayak nang malah lain berenak tak diranakakan, ada nang 6 bulan dan 7 bulan. Dan 4 tahun kayak Imam Syafi'i tadi. Seikong sidin tuh aja Bang. Ujar orang makin lawas di dalam parut, makin pintar aja anak tuh. Ujar orang. Tapi kenapa guru aja makan Nabi Muhammad itu 9 bulan tapi sidin paling pintar. Nah itu khususiat untuk Nabi Muhammad. Jakanya Nabi itu bermain tahunan dalam parut, rata-rata binian kita tahunan juga tak betianan. Karena Nabi ini jadi rahmat, jadi 9 bulan aja. Tapi ada di antaranya kena percontohan, ya nah kayak Imam Syafi'i tadi. 4 tahun di dalam parut. Dasar liwar pintarnya. Imam Syafi'i itu sekali melihat langsung hafal. Supaya hafalannya kada rancu, bila anak menghafal sebelah sini, tutupi dulu sini. Supaya tunggal di sini nanti hafal. Saking hafalnya, sekali melihat langsung hafal. Pintar liwar pintar. Namanya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i itu. Dan itu pun sudah dipadahi Nabi, inna Quraisyan kata Nabi yamla'u tibaqal ardi ilman. Sesungguhnya aja Nabi ada satu orang Quraisy nanti yang ilmunya akan memenuhi seluruh penjuru bumi. Quraisy itu kan nang dimaksud di situ Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Karena sidin keturunan orang Quraisy. Imam Syafi'i itu liwar pang pintarnya, lawas dalam parut,
Jadi bibiniannya bila ada nang pina kada mau beranak biar ha. Mau guru aja 11 bulan aja kada keluar biar ha dulu. Malaran kada maharagu. Dia makan aja dulu dalam parut karena masanya keluar kayaknya. Karena masa bati anam tuh 6 bulan paling satu mat, 9 bulan kebiasaan, 4 tahun paling lawas. Lapah orang batianan. Adanya nyamanan, wahnan ala wahnin ya Allah. Uyuh di atas uyuh. Apalagi bibinian nama ngidam kada kau melihat matahari. Itu camoh lagi tak. Bila tak lihat matahari muak, bepiit dalam kamar. Dah tahu di habar di luar, dah kau melihat matahari bang. Kadang bila mengidam tuh laki baparak sarek, bila laki jauh mencari mau tuh bang. Ada nang kada kawata cium bau parfum hamuk, ada nang kada kawata cium bau durian mamai, macam-macam. Pembawaan itu bentuk kesusah payahan orang nang batianan marasa maka tahu kita ini tahu maulah tahu menanam nang ditanami maka melapah benar ayok kohlo kehilir bawa parot pasar bawa ke pasar kabaruh bawa ke baruh ayok kohlo kehilir sapaleh ada yang batianan kada beparot nama nanang beparot bah dasar malining kenal ada kisah nya ada bibinian nang kada tapi beparot waktu batianan biasa aja tah model kayak orang bah makan aja tapi ada nang dasar melarak parot tuh kenalnya ada kisah gambar 11 isinya makanya kenal benar uyuh orang batianan tuh uyuh itulah keadaan mama kita waktu kita belum lahir ke dunia sidin uyuh maandak kita di dalam rahimnya imbah kita lahir diharagu pulang wa fisaluhu fi amain menyusui sampai 2 tahun uyuh menyusui ini bahasa Quran lah yang ngatakan Quran nyuruh nyusui anak tuh 2 tahun bini aneh jangan tak lalu lakas maampihi anak nyusu kurang bagus untuk anak jadi lamun anak tuh mau menyusu di awak sampaikan gin parak 2 tahun jangan jual lebih mun lebih ada baik batasnya kan 2 tahun ya Quran makanya pas saja pang orang tua bahari bepandir bila lebih pada 2 tahun ya macal kakanak tah itu aja kakanak napina macal kelakuan bahari nyusui lebih pada 2 tahun berapa umurnya cel ngenek 2 tahun 3 bulan masih nyusu nah 3 bulannya itu nama macalnya macal mulai menyusu ganal kina pun macal juga karena sudah melanggar papadah Tuhan di Quran orang 2 tahun dia nyusui itu jadi bila paparak 2 tahun tuh seminggu kah kurangnya pada 2 tahun 1/2 bulan kah sadang berpikir maampihi supaya ini jangan nyusu di awak lagi sadang berpikir dilajari boudot dilajari maisap nang pipeng nggak pangarannya nang gipih enggak karena bila masih zaman cari puting umanya diikhtiari dengan cara nang lain kasai kah susu tuh puting susu tuh pakai balsam otot galiga anak nanti aku babang padas tapi mun pian kakanak nang pintarnya diciumnya dulu puting umanya tak nah mencium ada bau balsam ambil tisu nah ambil malap ampun umanya soalnya pian tetamu kakanak kita ulun pernah mamanya maaduakan ke ulun pertama guru aja ku kasai balsam diciumnya ambilnya lap nah malap pintel umanya dijilatnya tunggal dikitan asa hilang da ingoh balsam kunyutnya pulang pun umanya artinya balsam gagal esok dites pulang minyak angin diandaki pulang minyak angin sama kasusnya dilapnya pulang andaki pulang lumbuk seorang padas anak padas sama ada berhasil juga
ujung-ujungnya lalu pada guru aja adalah jar pendapat supaya kawa mampihi anak nih menyusul jaulun mun ikam percaya lawan aku ayo aku niupakan banyu aku nih bisanya bari banyu aja pang ada aku niupakan pintel ikam niupakan banyu aja guru aja karena banyu tuh deh pe jaulun kasayakan ka pintel ikam tuh ya enggih guru aja banyu putih aja pian banyu putih bismillah napa guru nanti baca kada ada napa-napa bacaannya cuma Fatihah diniatakan ya Allah walaupun ini bentuknya banyu putih bila ulun baca akan Fatihah gantiakan ini lebih sadis daripada balsam lebih sadis daripada minyak angin lebih padas daripada lumbuk bila tak kucup banyu nang ini tadi Fatihah jangan yuk makan di banyu saya umanya esok hari nelpon banyak ampeh de guru nyusok aja kan jurang alhamdulillah banyu putih aja balsam toho sampai nang belumbuk puting tadi awak padas anak padas tuh ikhtiar anak mampih ngananya mau orang tuh bahari ya digintas pakai kacip tahu lah pian kacip orang tuha tahu wae kacip nggesan ma pinang kah napa membalah pinang nah kacip diandakakan ka giginya tuh sasarahnya aja orang tuh bahari bilanya tagatuk itunya ampeh hendak ampeh menyusuk aja jadi bila lebih pada 2 tahun jangan bisa macal tak nakal kakanak tak nyatakan hatuhai ja arwah nine bila ada nang bakal lakuan macal cek aja berarti nyusul limpat pada 2 tahun biasanya takone ya lah napi nama macal tuh lebihan kah nyusul bahari napa kah cuma wah ini kebanyakannya kada di awak lagi ada di awak lagi kebanyakan susu pabrik susu olahan susu sapi kah minta campur orang macam-macam ada campuran ini nilai gizi itu dan ini dicampur orang jadi jar guru rajin ada susu tuh 2 tuh hai jeseden ada susu denkau ada susu jangkau jeseden ya nang 2 tahun tuh nang jangkau nintena lapah menyusui lapah harus beradab menyusui harus sabar kadang tengah malam anak menangis bangun mamanya menyusui perjuangan berat seorang ibu untuk mengganalakan anaknya kadang-kadang tak guring-guring kada merasa lagi nang dada nih bebukaan anak tak kahiga dah bangun besi singot bayinya pulang di atas tadi bayi bujur ini bayi besi singot pulang di atas la ilaha illallah berganti bayinya bayi tahun 75 pulang di atas bandak iya benarnya nyoma nenek lapah menyusui itu katanya nyamanan dilajari ba'adab bila menyusui pulang di tengah orang jangan sing ungkai-ungkai kada anak nangis tengah orang nanak lakasinak mau ungkai di tengah orang usia orang manaksir ya pak jangan bila di tengah orang tuh ditukupe pakai karudung kan ditukupe ba'adab pulang menyusui itu ujar arwah nini bahari menyusui anak tuh jangan betilanjang jasiden maksudnya anaknya nang jangan betilanjang menumanya nang betilanjang tuh kayaknya ibu betilanjang nyusui anak udah pintar lalu maksudnya si bayi nang kita susui itu jangan betilanjang tujuannya apa menjaga kalau banyu susu itu memurancing ke kemaluan anak bahaya aja sih Den bahaya misalnya anak bibinian betilanjang inya rahat betilanjang disusui banyu susu nih rahat mangkar susu nih rahat mangkar tuh bila inya cabut bakajut tuh bisa menyempret banyunya bisa lo kok kakak anak arjen bah mengunyut banyunya kakak anuan di sini kakak kancangan tup ya nya mencabut cis banyu tuh menyambur pas gugurnya ke
kamaluan si anak, bahaya benar. Apa bahayanya aja orang tua bahari pamale aja. Pamalenya tuh jar siden ganalnya kaina kakanak tuh bisa berjual apam. Apam nang karena banyu susu tuh tadi ganalnya kena bisa berjual apam. Nah, naudzubillahi min dzalik. Makanya hati-hati benar tak? Hati benar. Lapah mama kita mengandung, lapah mama kita menggenalkan menyusui kita. Maka kata Allah, aku mewasiatkan kepada kalian supaya kalian itu bersyukur kepada aku, bersyukur juga lawan mama abahmu. Bersyukur lawan aku, bersyukur lawan mama abahmu gitu. Firman Allah Ta'ala, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Al-Isra ayat 23-24. Artinya, dan telah memerintahkan Allah agar tiada menyembah engkau kecuali Dia. Pertama diperintah Allah agar kita tidak menyekutukan Allah. Alhamdulillah kita sudah beriman dan kita tidak menyekutukan Tuhan dengan apapun. Dan berbuat ihsan kepada kedua orang tua dengan benar-benar ihsan. Bila Tuhan salah satu keduanya atau keduanya sama pada Tuhan, pada pemeliharaan engkau, maka jangan mengata uf. Bahasa kita kemudian cih. Kiasa lagi nang lainnya cih, uf. Dan jangan membentak mereka. Dan kata kepada mereka akan perkataan mulia. Dan rendahkan diri kamu kepada mereka dengan penuh kasih sayang dan doakan mereka, Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Minta kasih sayangi lawan Allah Ta'ala untuk orang tua kita sebagaimana mereka menyayangi kita waktu lagi halus. Ini perintah Allah. Perintah Allah setelah kita disuruh jangan menyekutukan Allah, kita disuruh berbuat ihsan kepada orang tua kita. Baik orang tua kita ini masih keadaannya anom, sehat-sehat aja, kita tetap disuruh ihsan. Ihsan itu diantara disebutkan di sini, jangan mengatakan jangan mengata cih, mau, muyak. Jangan. Lalu jaga kata-kata kita. Jangan sampai terdapat dari kata-kata kita itu kata-kata yang menyakiti, apalagi sampai membuat menangis orang tua kita. Itu jelas durhaka, udah. Durhaka. Menyambat cih, itu sudah durhaka. Apalagi bungol tambuk keluar wan kuitan. Terbungol abah nih, nyata durhakanya. Alih bisi kuitan gila aja, nyata durhakanya. Nang aja lawan cih durhaka, apalagi lebih pada ngintok. Menampar wan kuitan. Luput tuh hai jurang, napang luput jo kopiah sidin singgang. Jurang luput gawian mo. Kopiah sidin singgang tuh ya ika menampiling jurang. Naudzubillah min dzalik. Apalagi kuitan itu sudah tuha. Baik nang tuhanya itu salah satu di antara keduanya,
Maulah kuitan tuh tuha saikong karena anom bener sidin bisi bini. Abah misalnya umur 60, mama hanya umur 40 atau 30, mau atau tuha berdua. Makinnya lagi wajib dijaga perasaan sidin sekira-kira sidin itu hidup di dunia ini bujur-bujur lapang. Yang dikehendaki orang tuha itu sisa-sisa akhir hidup sebelum beliau masuk ke liang lahat itu nanti kehendak itu ketenangan batin. Sidin tuh hendak tenang, hendak damai, hendak nyaman. Kada hendak lagi pang awak tuha tuh pikiran mau, pikiran sakit. Makanya banyak istilah kita mendengar, baik sakit di anom jar daripada sakit di tuha. Amun sakit tuha lapah, sudah awak kada badaya, umur tuha, kesehatan menurun terus tiap hari, anak maulah penyakit, maulah nih hati kada damai, rasa kayak apakah hidup sidin tak? Nah makanya melalui pengajian ini kita berharap kita nang berisi kuitan itu, ayo kita olah kayak apa pikiran sidin tuh damai. Olah pikiran mama abah kita tuh supaya tenang dalam menjalani masa-masa sidin tuha. Ulah sidin tenang, cukup sidin bahari sudah lapah, cukup sidin bahari mau memikirkan biaya sekolah kita tuh bahari, memikirkan kayak apa caranya supaya kita makan, supaya kita kawa belanja, supaya kita kawa babini, supaya kita kawa kayak anak orang jua, cukup itu bahari. Wah ini sidin sudah tuha, berbalik pulang, ayo am kita pulang nama urusi sidin. Bahari sidin nama urusi kita, wah ini kita pulang mau urusi sidin. Mama abah hendak makan apa? Puja sidin hendak makan patin paliak. Dede di anjir nek. Satu lah Tanjung jare. Paliak tuh kan olahan orang kalua. Nah, ayo ayo mah kita hendak hari ini kapian, hendak napa? Engkau aja sidin lebih cepat lebih baik. Ayo kita palaluan ke kalua. Nya anu guru Yanur ari arba dah jadi kalua, jadi palaluan kita mah ilangehan. Akor aja umanya bawa sidin ke Tanjung makan patin paliat. Abah panganan apa bah? Karena umum tuh hanya nyambet paliat, aku hendak jo hundang paliat. No, atas singkalok hundang nyeneng lebih pada piring itu ganalnya. Bayarnya malaran sadang dah. Tos-tosan juga tuh jadinya. An himong kuitan makan dikabulakan kehendak sidin. Napa lagi mak? Ada lagi pesanan? Napa lagi bah? Oh himong sidin kayak itu. Listrik kita bayari. PDAM kita bayari, wifi di rumah kita bayari. Mbah kaiwan ini bawa wifi di rumah ada kawa jadi nih kada bawa wifi kada kapakitan kita kada ka kotaan jadi nek kada bawa wifi nonton live streaming ceramah tiap hari sidin dua laki bini dudukan kita bila subuh makan gugudoh mutar ceramah di YouTube. Nah mun kada denang bawa wifi kada ka anuan anak may siiyakan dudukan dua laki bini tuntong sembahyang subuh ama anu disangakan gugudoh duduk nenek mengawani kai kan ramenya nang kayak tak minum teh hangat nang manisnya ala kadar aja tak ala kadar kena tuntong dengar ceramah turun nenek satu tumat ke tanah ribes besa sapo betida betetabes kenapa orang tuha bahari kisahnya inilah. Orang tua Hawah ini kada ada lagi bangsa kok. Nang parah tuh orang tua Hawah ini betiktok. Nang parah. Nini betiktok juga nini wah ini ya Allah. Berapa nih umur pian 60 jesiden. 60 masih berselfie nini. Wah, akun pribadi pulang nini. La ilaha illallah. Nini. Betiktok juga nini. Maka pakai filter pulang muha profil nini. Ya Allah, kencang muha nini kayak orang umur 30.
dikira kakanakan ano balu anak seikong tahu pada bercucu 13 sudah. Ya Allah, wahine ya. Nah itu nah kita kehendak itu makin tuha kuitan kita nah jadi anaknya nah maulahakan sidin tanang, sidin nyaman, itu nah kita ulah. Jangan makin sidin tuha makin dibentak. Ini orang tuha tuh memang menyarek sapaleh lah, ada beredaan lah nih, minta maaf nah, ada beredaan. Nya ada orang Tuhan namanya nyarek. Nya orang Tuhan namanya nyarek tuh dasar lagi anom juga rajin. Kalakuan pindah kada karuan. Lalu kan Tuhannya menyarek. Makanya tuh ada Ikrimah bin Abu Jahal meriwayatkan resep agar orang itu kada lali ka Tuha. 3 resepnya. Ini amalan supaya jangan lali ka Tuha. Mun lali di anom tuh makin parah lagi gitu. Nyar anom dah lali. Kebanyakan hutang lali ya. Ada 3 kata Ikrimah bin Abu Jahal. Ikrimah ini anak Abu Jahal lah. Cuma inya Islam. Abahnya aja, nang musuh Nabi itu abahnya. Ikrimahnya masuk Islam dan banyak meriwayatkan hadis. Ujar Ikrimah bin Abu Jahal, ada 3 amalan yang apabila dikerjakan oleh seseorang, ia akan terjaga dari penyakit pikun. Artinya kada lali. Kenapa bahasa sini? Kenapa? Latah. Kenapa lagi tak? Mangalilo. Nah, mangalilo coba anjir. Lali di orang kalua. Lali jasidin tuh tahi di udak, hancing di udak, lali. Mangalilo. Nah, mangalilo, latah, lali. Nah, itulah bahasanya. Supaya jangan pikun, jangan lali, jangan mangalilo, 1 amalannya setiap hari ada membaca Al-Quran. Tiap hari. Barang berapa ayatkah? Asal ada tak baca. Inya mata orang na mahir melihat Quran, lawan nang kada bisa melihat lalu, itu lain. Jadi matanya nih beberkat karena melihat tulisan Quran, muntungnya beberkat karena membaca Quran. Efek daripada itu maulah orang itu aman daripada pikun. Tiap hari jangan kada tak baca Quran, walau seayat 2 ayat asal tak baca Quran. Jangan Quran cuma jadi hiasan bedabu di atas Quran. Mulai imbah kawin bahasa sarahan sampai 10 tahun disuah dibuka, jaka kada usah sumalam bahasa sarahan Al-Quran seperangkat alat sholat. Ternyata ya kada tak buka-buka juga Qurannya. Penyakit kita wah ini tak. Amunnya TikTok buka taruh sehari-hari, YouTube buka taruh sehari-hari, WA buka taruh sehari-hari, Quran ada tak buka. 2, tiap hari harus ada membaca sholawat. Barangnya berapakah? Nang penting tiap hari ada baca sholawat. Itu orang kada baca lali. Mun handak 300 bagus. Itu bisa dikatakan banyak. Jumlah standar yang bisa dikatakan banyak dalam bersolawat itu jumlahnya 300. Bila kurang pada 300 itu tidak bisa dikatakan banyak. Ada sidin ini yang dimaksud sini bersolawat barang aja 100 kah asal ada. Itu kada baca lali. Waduh, guru aja bersolawat 17 kali. 17 kali berarti apa tak? Paling imbah sembahyang sakoleh atau 5 kaliannya nah 5 kali itu paling dalam tahiyat berarti maksudnya di luar daripada itu. Nah baca sholawat. 3 amalan supaya kada lali. Ke-7 ziarah ke orang-orang soleh, baik nang soleh itu masih hidup atau nang sudah wafat. Yang ziarah kubur kepada orang wali atau mailangi orang soleh yang masih hidup. Nah itu amalan kada pikun, kada lali. Amalakan japian insyaallah kada lali. Adapun orang yang bisa lali itu memang lagi anomnya kelakuan kada baik, karancakan lalu lali. Apah bener tak?
Apalagi mun gila maut lah, orang menyambat gila maut di orang tuh hari. Gila maut tuh makin lapah lagi, makin hendak mati, makin bemau kelakuannya. Atau lapah lagi minta. Jadi kadang-kadang Allah menguji si anak itu dengan kuitan tuha tapi mangalilo, akhirnya apa? Membentak. Wiak maid. Apalagi sidin tutulian. Makin memancing emosi itu tutulian tak. Ada orang bertakon menulun. Guru jaulun ini katulahan lah aja. Bepandir nyaring pada mama aja. Jurang kenapa pian jadi nyaring? Mama tuh tuli guru aja. Paksa nyaring katulahan lah. Oh, pada kawa jurang dibadahkan katulahan. Standar ikam bepandir tuh nah. Standarnya bila ikam bersuara hanya didengar sidin tuh kayak apa? Bila sidin kawa mendengar, walaupun ikam nyaring bersuara itu kada kawa dikatakan katulahan. Karena tujuan ikam ingin memperdengarkan apa yang ikam sampaikan jaulun. Lain mun tujuannya ikam menjawabi. Sarek nada bersuara nih nada sarek itu nyata ya katulahan, maka dihigat alinga buciak pulang nada sarek, nah itu makinnya ya katulahan. Dasar si tohek bungol ini apa-apa kan nyambati dihiga misalnya, nah itu nyata benar katulahannya lah. Naudzubillah min dzalik. Jangan dibentak kuitan. Pandir dijaga, berkatalah dengan perkataan yang lemah lembut. Lalu waqfid lahuma janahadzulli, rendahkan sayapmu di hadapan kuitan. Apa arti merendahkan sayap? Jangan baisi pangkat di hadapan kuitan. Kita jadi presiden, itu kita memimpin negara. Tapi saat kita di hadapan mama abah kita, walaupun mama abah kita itu rakyat kita sebenarnya dalam tatanan negara, tapi dalam urusan anak dan ibu atau anak dan ayah, sidin adalah kuitan kita. Maka pangkat kepresidenan tadi pacul dulu, lapas dulu, anggap diri ini bukan presiden. Saat di hadapan mama abah, aku anak mama, anak abah. Aku lain presiden. Aku lain presiden. Saat aku berhadapan mama abah, aku lain presiden. Aku anak mama, anak abah. Bisa ya lagi mengias tak? Gubernur kah? Bupati kah? Apalagi Pak RT aja. Hadapan kuitan. Ini timbul hanya artinya jabatan nangka itu, kuitan mahiau. Ada nangari lagi. Toh aja kuitan. Ada nangari lagi. Oh Pak RT jagoitan, oh aja, oh my, sadang jagoitan kalakuan si utuh nih. Ada kalau guru sakumpul berkisah, kisah almarhum guru Ali Nurdin Rantau nih. Anak nih hanyar jadi guru, hanyar nih, artinya bisa diundang orang, udah bisa berceramah. Toh jagoitan, ada menyinggai. Ro jagoitan pun ya. Oh, langsung menyinggai. Ro aja. Hanyar kayak itu. Jangan orang hadapan kuitan tuh jangan berpangkat. Jangan berpangkat. Apapun pangkat kita, pacul dulu, lapas dulu. Kita bukan siapa-siapa di hadapan mama abah kita, kita anak sidin. Kita ada siapa-siapa. Nah, makanya rendahkan sayap kita di hadapan kuitan kita. Itu orang yang bisa kada sadar tuh rajin tak, merasa diri berpangkat, merasa diri lebih sugih, merasa diri lebih mulia. Hadapan kuitan kayak inya lebih mulia daripada kuitan. Banyak nang kayak itu tak. Kita belajar merendahkan diri lah hadapan kuitan tak. Lalu rancak-rancak mendoakan kuitan kita. Seperti yang diajarkan Quran, mendoakan Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Doakan kuitan supaya dosa sidin diampuni. Mungkin sidin ada tertinggal sembahyang bahari gara-gara kita mengamihi tanpa hasidin.
gara-gara kita rewel, gara-gara kita garing, Sidin abut mau obati kita. Mungkin ada di antara mama-mama kita itu nang sembahyangnya tak tinggal gara-gara mau urusi anak. Doakan Sidin supaya dosanya itu diampuni oleh Allah. Demi anak loh itu berarti. Dan dalam keseharian kita jangan sampai kita kadang mendoakan kuitan. Jaka kawa tiap tuntung sembahyang 5 waktu doakan. Kalau kada kawa yang minimal di dalam 24 jam itu ada mendoakan mama abah. Sudah kita pelajari pada kitab terdahulu, min asbabil fakri tarkud doa lil walidain. Termasuk penyebab fakir yaitu tidak mendoakan kedua orang tua. Jadi bila orang yang kada bisa mendoakan kuitan itu bisa maulah fakir, maulah kada panduitan, lapah hidup. Nah, makanya doakan terus kuitan kita supaya Sidin misalnya sehat, nyaman mencari akan halal tuh nyaman. Apalagi nang lagi sekolah nih lah, nang lagi sekolah, apalagi nang di pondok. Tahu mahadang kiriman kuitan. Kita kada tahu kuitan tuh nang menghadapi badai, menghadapi angin topan, menghadapi nang panas terik matahari nang kayak apa. Kita kada tahu kita tahu di pondok. Bangun guring, belajar, makan, guring pulang. Nah mengirimi mama abah kita. Pernahkah kita memikirkan kayak apa abahku cari duit? Kayak apa mamaku melayani abahku, kayak apa abahku mencariakan aku duit. Pernahlah kita mikirkan itu? Kita kan kadang-kadang tahu duduk manis, tahu meminta, tahu mananai lawan kuitan. Bilanya kadada bahamuk, itu kebiasaan kita. Kuitan kita banting tulang di luar cariakan duit demi anaknya supaya bisa jadi orang. Sukses kita misalnya, pernahlah kita mikirkan kayak apa uyuhnya abahku. Kita kadang-kadang melihat nang digawi kuitan. Munulun alhamdulillah rancak melihat kuitan bagawin apa. Bahkan ulun mau umpati mulai lagi halus. Tulak kahapau umpat. Waktu zaman bahari mangayo nyaman. Abah menyinso. Ngawur bunyi sinso. Itu bang di tengah hutan bangun guring warek nang didengar salah-salah nano di pondok di ladang bilanya kadada nang apa-apa orang hutan guring bedahulu ditilam bah itu biar bahari 4 bahari itu laka padat karya situ bahari 4 menjinsok apa kuitan nah mulai menabang kayu tuh nah kayu sarapat ke balanggiran ke apa ditabang ngong krak tekum rabah kayu tuh disipat pulang kayu tuh nah menyipat pakai nang uli matiin tuh nah bukan penyinsuan hafal lah nah menyipat supaya kujur gesan diulah papan kah diulah balok kah diulah apa nah menyipat dulu ngong dibalah buangi nang mana nang mahal halangi supaya kawa kujur kayak itu lapah nyinso dapat 1 kubik 2 kubik lapah mangkut manguda lapah kadang batis takapit pacah ada nang kayunya tagulimpas awak hendak mati katindih kadanya nyamanan begawi kayu muntakana musim banjir tanya nyaman malah rutakan di banyu karena nang karangnya nang menguda nih tuh nah menguda di orang Jambat bahasa sapidaan di tengah hutan nang kadada jalan nih tuh nah lapah merasa maka tahu biar anda tahu bahari itu hok mah menemui nang kayak itu penggawian kuitan lapahnya sakira kawan memberi makane anak yuh empihan menyinsuan sariki polisi zaman itu tuh sudah rajia rancak sudah empihan menyensuan tak kawal lagi beli hei profesi beitik nyaman lah orang beitik ada nyaman tulak malah lahakan itek
sambil pulang menyantrom haruan. Lagi nyantrom kada dilarang polisi. Wah ini dilarang pulang lah. Nah kada kau menyantrom lagi. Nah sambil bila pahadangan malalahakan itek nyantrom kah dulu, membanjur kah, membangkit lukah kah, apa ngarannya nang lain mangacar. Nah manang pakai itek ngarajan lah, mangacar. Apa ngarannya? Membanden, mangacar sa kami di kalua. Nah, uyo dapat harawanti 34 ikong jual lawan orang berjual nasi kuning. Nya ada acel-acel para rumah tuh jual nasi kuning. Oh, celnya nukar ka harwan, nukar aku jesiden. Tulak ke pasar lapah, baik nukar yang pun behmo. Nukar jual malaran duitnya. Isok tuh hai gini, aku mutike intalo itek, kau aku melalahkan itek, kau mutike. Nah, itek keluaran ulun masuk ke kurungan mutike hintalunya. Dan kenal bahari hintalo itek ingat bener nih berjual lapah, kuitan tuh lapah maongkosi kita supaya kita jadi orang, supaya kita nih kawajo sukses nang kayak orang. Baakibat juga sidin di awak tuha gara-gara bahari uyuh, bahari begawi berat, pas sudah tuhani maarit gawian kayo bahari itu nah maarit sidin kada tapi sehat lagi, jantung lah bermasalah macam-macam. Tapi kita tuh harus sadar diri, ini abahku, ini umakku, nang bahari uyuh mangganalakan aku sampai bisa jadi orang nang kayak ini, aku kawan nang kayak ini, barakat sidin ini nah. Mun sidin ini kada ada aku nih kira-kira jadi apa? Jadi pikirkan, jangan tahunya jadi anak tuh tarima barasih, tahu meminta, tahu menanai, kada tahu di perjuangan kuitan. Jadi kita nak ahli majelisnya nah berpikir, nang mana kuitan sudah meninggal tuh ayo rancaki mengirimi sidin. Tiap Jumahat mun kuburan sidin kawa ditunti datangi. Tiap Jumahat sebelum berjumatan kah atau sesudah Jumatan datangi tiap Jumat. Mun kuburannya parak aja. Amun kuburannya jauh tiap hari, tiap malam kirimi bacaan-bacaan. Fatihah kah, Yasin kah, sembahyang hadiah kah tiap malam. Kirimi untuk mama abah kita. Nang sidin tuh bahari nang lapah maada akan kita nih nah. Lapah mau urus kita. Kita sudah ganal nang kayak ini nyaman nah. Lagi halus panggeringan lah. Nah, tuh lapah banget tak. Halat sehari masuk rumah sakit. Halat sehari masuk rumah sakit, uyuhnya kuitan, hutang-hutang. Bahari mama tuh banyak bisi amas. Berundun-rundun amas. Di pohon gulu 2 kilo. Di tangan 4 kilo. Banyak. Misalnya nih, gara-gara anak si utuh ngini, akhirnya amas tak jualan. Jual amas, halat sehari, masuk rumah sakit, bayar pulang. Ampe sami minggu, masuk rumah sakit pulang. Itu aja diobati. Sampai anak tuh ganal. Sudah ganal katulahan lah lawan kuitan. Di mana otak. Si kakak itu nah. Bila nyawani katulahan lawan kuitan, bacakan manakibnya. Kamu nampak garingan nih bahari itu. Jaka mamamu tuh kada sayang mau nikam picik sidin di hidung ranai. Garing, halat sehari garing, masuk rumah sakit. Jaka boleh jurang bunuh sah pangop pakai bantal ranai. Ada dihindak lagi. Sudah katuhawan nih wan kuitan. Banyak pian kuitan nambah pantir kayak itu. Melihat anaknya wani, baya sudah ganal. Sidin sampai berucap, aku tuhai aja sidin. Jaka tahu kalau kawan muni pada ke ini, wan aku bahari ku pangup. Aduh sah kamu keluar kamu ke bumi ini. Pangupnya ndak keluar tutupi. Di muka situ udah jadi keluar. Mati dalam parut kan. Aku aja sidin jangan tahu picik lagi halus di hidung ranai haram kau mati. Saking kasalnya kuitan tuh berarti kita jangan kayak itu, jangan maulah kuitan kasal, jangan maulah kuitan sampai menyumpah lawan kita. Orang karena sumpah kuitan itu kada mau bahagia bang hidup, udah mau nama nimpas kuitan misalnya, gara-garanya tanah pehumaan aja, kuitan sedikit dah menanami di sisian, kenapa bahasa sini sisian? Apa? Pahalatan.
Ha? Apa ngarannya? Apa ngarannya? Bantangan. Galangan, bantangan. Barang apa kah? Sisian bahasa Kalua. Nya Kalua tuh tak lain bahasanya. Sisian. Sisian. Jadi di sisian tuh ditanami kuitan sekalinya gumbili hamuk bembemai. Siapa aja tukang tanami sisian aku pakai gumbili bembemai. Nya mama aku tuh hai dasar kada pintar kuitan kayak ini ya. Orang di sini ini kada hendak menanami nginto ya. Orang hendak menanami nang ini apa beda dahulu menanami bembemai sampai masahakan parang panjang. Nenggeser menyungkal andalan dah. Menyungkal anak bani hendak ditimpasakan buka kuitan behimbat buka di pahumaan dikira orang kehantuan apa aku jisirin kata kehantuan anakku jadi hantu sampai sidin menyumpah aku jisirin kada hilang nakai di otak kok ikam hendak menimpas aku tuh kada hilang di ingatan aku ngatakan dia jisirin aku berdoa wan Tuhan aku kada hendak mati kecuali melihat anakmu hendak menimpas kau juga. Dan itu kenyataan dalam hadis na ujar Nabi birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Berbaktilah kepada orang tua, niscaya anak kalian pun berbakti. Tapi bila tabalik bang, wani wan kuitan, anak wani juga. Nyatakan aja mun wani menimpas kuitan kayak itu dah. Percobaan menimpas kuitan, anaknya gen kayaknya percobaan juga, nama menimpas inya. Nyatakan ha? Pernah lo ulun mengisahkan di sini sudah. Zaman Bani Israel ada orang nang beisi abah lumpuh bahasa wayhine stroke. Abahnya karena penyakit stroke inya nih hanyar kawin ujar nyambine ulun yang ngai asarisih mun abah ada di rumah ulun kada nyaman mun pian hak sayang lawan ulun keluarkan abah nih pada rumah. Nah ini anak-anak kada pintar. Akhirnya karena kasasayangan lawan bini tapi mengarahkan seorang kepada kemaksiatan. Itu nang salahnya. Sayang lawan bini harus jadi laki nang itu. Tapi jangan sampai sayang itu membutakan mata hati kita. Akhirnya abahnya apa? Diantarnya bahar itu kan kadede panti jumpo. Dede diantar kemana? Ke hutan. Diantarnya abahnya ke hutan. Singkat cerita ketikanya sudah mengantar abahnya ke hutan, beberapa hari kemudian abahnya tuh dijangoknya. Ternyata apa? Abahnya sudah meninggal dunia dengan dicabik-cabik oleh binatang buas. Abahnya tuh mati, ya dianggaplah diterkam singa kah, diterkam harimau kan, entah apa pokoknya mati mengenaskan. Udah dah, kuburakan dah. Cerita berlanjut. Inya imbah kawin, bininya betianan. Baanak lalakian. Ketika sudah baanak lalakian, inya tuha, anaknya ganal, inya pun stroke kayak abahnya juga. Kawin pulang anaknya nih tadi. Ujar naminan nyambini neh, ulun kada nyaman aja mau abah pian nang stroke tuh ada di sini. Persis kisahnya lawan nang dahulu. Atarnya juga ke hutan pulang. Oleh anaknya tadi mengantar ke hutan. Sampai di hutan, jar abahnya bepandir, nak, wajar nak kayak abah mendapatkan perlakuan seperti ini dari ikam. Karena dulu abah punya dosa. Kai ikam abah atar ke hutan sini juga. Kai ikam sampai mati diterkam oleh binatang buas gara-gara abah maandak kai ikam di hutan sini. Tapi abah nakai hanya bepandir ujarnya tadi mun ikam hendak berlanjut kada beampihan sampai hari kiamat tinggalkan hak aku di hutan sini. Jakanya inya melanjutakan leh bisa sampai hari kiamat kakak itu aja filmnya bergantian. Jadi kayaknya mati diterkam harimau, benak, kena atarnya pulang ke hutan, mati kayak itu pulang.
Untungnya nang ini tadi maampihe. Nah, kawainya artinya maulah maampihe. Nah, alhamdulillah. Nya dosawan kuitan itu dibayar Tuhan di muka bumi sini balasannya. Jadi bila katulahan jaga aja anak katulahan juga tak. Bilanya kada diampihe, kada mau ampeh sampai hari kiamat tersambung. Itu hati-hati tak. Nah, jadi kita doakan kuitan kita ingat jasa-jasa kuitan kita. Gen situ gen dulu nah. Karena kita sambung di antara hak orang tua kepada anaknya secara umum. Gen situ dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Dan Allah Ta'ala memanjangkan umur kita dalam taat, berikan kita rezeki yang luas, yang halal, yang barakat. Mudah-mudahan hidup kita berberkat, anak cucu sholihin sholihat, kita berataan selamat dunia, selamat akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.